Iyi mwumva ni radiyo ijwi rya Amerika. Ijwi rya Amerika risamiranira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mwiriwe inshuti mwese muduteze amatwi, muri kumwe na Oriane Tangishaka. Ni wa mwanya w'ikiganiro mwumva buri munsi saa 10 amasaha y'Ibujumbura mu Burundi ni Kigali mu Rwanda. Ikiganiro ni muri Isanga. Mu Burundi abigeme n'abakenyezi ntibariko barijukira umugambi w'igihugu wo kwiteza imbere biciye muri PAEJ. Ni nk'uko bivugwa n'ico kigo ca leta. Mbega ikibazo coba gihagaze hehe neza na neza? Boba batasobanukirwa uwo mugambi PAEJ? Boba bafise intambanyi imisore n'abagabo badafise? Nivyo tugiye kuganira rero mu kiganiro muri Sanga cuno musi, aho tuza kuganira n'abayobozi b'uwo mugambi wa leta PAEJ kugira ngo batubwire vyinshi vyerekeyewo. Hama turahamagariye rero abakenyezi n'abigeme kugira ngo muhamagare mubaze ibibazo, mushikirize ivyumviro. Umunsi ni kuwa kabiri, n'umunsi wanyu. Kaze neza mwese. Tuhamagarire kandi n'abandi mwese kuri Facebook yacu, niho mutanga nimero zanyu kugira ngo tubahamagare muterere mu kiganiro muri Isanga. Adresi yacu kuri Facebook ni VOA Radio yacu. Ikaze mwese. Muri Isanga. Muri Isanga ni ikiganiro cy'ijwi rya Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye bagasubiza ibibazo by'abakunzi b'ijwi rya Amerika. Ndi mu ntara ya Muyinga aho bita muri komine Giteranyi aho bitatura. Ndi hano Kampala, Uganda. Ndi mu gisagara cya Bujumbura. Ni ikiganiro kimara isaha kuva saa 10 kugera saa 11 buri munsi, kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru. Muri leta ya Colorado, leta zunze ubumwe za Amerika. Mbanje kuramutsa batumire mwadutumiriye. Nawe turagutumiye. Kurikira ijwi rya Amerika aho uri hose, haba kuri radio, kuri telefoni no kuri mudasobwa. Nawe turagutumiye. Ntuziheze, urararitswe buri munsi saa 10. Radio ijwi rya Amerika nk'uko muvyumvise ni wa mwanya w'ikiganiro muri Isanga. Muri Isanga ku munsi wa kabiri turaba ibibazo, amagara, ibikorwa vy'iterambere n'ibindi vyinshi vyerekeye umukenyezi n'umwigeme. Mu Burundi rero ku madosiye 195 bakiriye mu kwezi kwa kane, ayatarenga 26 niyo yonyene yatanzwe n'abigeme canke abakenyezi mu mugambi w'igihugu ukiri mushasha ujejwe ivyo kwiyungunganya no kugwanya ubushomeri mu gwaruka. Uwo mugambi ni PAEJ. Abajejwe ibikorwa by'uwo mugambi rero bafise impungenge nyinshi z'uko abigeme batariko barawijukira kugira baronswe uburyo bwo gutunganya imigambi no kwiteza imbere nk'abagenzi babo. PAEJ rero ihamagarira abigeme n'abakenyezi kuzana amadosiye yabo ku bwinshi. Nivyo rero tugiye kuganira mu kiganiro muri Isanga cyo muri kano kanya. Muri kumwe na Oriane Tangishaka. Umutumire wacu ni Desire Manirakiza, akaba ayoboye uwo mugambi PAEJ wa leta. Turaza kuganira kandi na Clarisse, akaba nawe nyene ari umutunganyabikorwa muri iyo projet ya PAEJ. Baraza kutwiganira vyinshi vyerekeye umugambi, abatasobanukiwe n'ibisabwa kugira ngo umuntu awujemwo afashwe ibikorwa vyiwe vy'iterambere, cyane cyane umukenyezi n'umwigeme. Turaza kugira amahirwe kandi tuvugane na Ange Maite Niteka, akaba ari umwe mu bigeme bamaze gufata iyo ntambwe yo kwiyandikisha no gufashwa na PAEJ kugira ngo atubwire bimwe mu vyo yasabwe, bimwe mu vyo ariko aragerageza gukora biciye muri uwo mugambi mu kwiteza imbere. Reka rero twakira abatumire bacu. Mushinga ntahe Desire Manirakiza, wewe turaza kuvugana nawe akanya gato imbere yuko abandanya ibikorwa vyiwe. Ni professeur ariko turashima ku kanya aduhaye kugira ngo atuganirize vyinshi vya PAEJ. Kaze neza mushinga ntahe Manirakiza. Murakoze cyane kumpa aka kanya ko gusigura ibijanye na PAEJ. Ego, murakoze cyane. Hama reka twongere twakire Madame Clarisse, nawe nyene muri kumwe mufatanyije ibikorwa muri kino gikorwa ca PAEJ no mugambi wa PAEJ ngaho i Bujumbura mu Burundi. Kaze neza Madame Clarisse. Murakoze kuduha akanya kugira ngo tubwire PAEJ.
Yego, murakoze cyane namwe. Mu kanya kari imbere niho turaza kwakira Ange Mayite mu kanya kari imbere, ariko mpereye kuri mwebwe mushinga ntahe Manirakiza, tubwire payeje muri make. Hariho abashobora kuba kumbure batayizi, ariko yaravuzwe cyane mu minsi yahera kuva inagitangura. Murafise n'icicaro Gitega, mu ntara ya Gitega. Tubwire payeje yatanguye gute muri make, icyo ije igerageza gukemura mu gihugu. Murakoze cyane. Payeje ni umugambi w'igihugu ujejwe gufata mu mugongo urwaruka mu byerekeye kwitunganiza ubutunzi n'akazi. Uwo mugambi ukaba wabonye izuba itariki 7 z'ukwezi kwa kane mu 2021, ariko imbere yaho hari habaye ikoraniro ridasanzwe ry'abuze urwaruka rufise amashuri menshi guhera kuri ingenieur maîtrise na doctorat. Bari bahuye na nyenicubahiro umukuru w'igihugu kugira ngo bashobore kumwiganira ibibazo basanzwe bahura nabyo iyo bariko barashaka kwitunganiriza ubutunzi n'akazi. Urwaruka rwinshi rero icyo gihe rwari rwavuze yuko mu ngorane ruhura nazo harimo ingorane tutaronka imitahe y'ibanze. Niho rero icyo gihe nyenicubahiro yaciye yemera yuko azobashiraho ikigega. Icyo kigega kikazoba kijejwe kubafasha mu vyerekeye ukwitunganiriza ubutunzi n'akazi, maze ntibasubire kuba abatezi b'akazi, babe abatanzi b'akazi. Hagati aho rero uravye ibiharuro dufise mu Burundi, haba mu Burundi canke mu bindi bihugu, ni uko abarundi ku bwinshi ari urwaruka. Ahantu babwira yuko mu bisanzwe nubwo ibiharuro bitari vya none bikenewe ko bisubira kurabwa neza, mu 2008 twari dufise recensement yabaye yerekanye yuko abarundi bafise munsi y'imyaka 25 barenga ibice 66 kw'ijana. Ugerageje rero ugashira kure ugafata abarundi bafise imyaka 35 cyangwa munsi ya 35, usanga abarundi bagera ku bice 70 kw'ijana ari urwaruka. Urwo rwaruka rero rufise ingorane nyinshi. Ingorane nyamukuru ikaba ari yo kutaronka akazi, kuko ibiharuro dufise vyerekana yuko kugwaruka ruhejeje amashuri yabaye ayisumbuye canke aya kaminuza rugera ku bice 93 kw'ijana rumara imyaka 5 rutararonka akazi ka mbere. Murumva rero yuko ico gihe ivyo biharuro twari dufise hari n'indi recensement yabaye muri 2020 yari itegereje guharura urwaruka ruri rutagira akazi mugabo rwize. Ivyo rero bikaba vyerekanye yuko dufise urwaruka rugera ku bihumbi 400 rwize mugabo rutagira akazi, kandi abakozi ba leta nabo bangana n'ibihumbi 120. Vyumvikana ko abize batagira akazi basumba incuro 3 abasanzwe bakora. Muri icyo gihe rero muri leta kwawe kwibaza ingene bashobora gutorera umuti ico kibazo c'inkoramutima, niko rero guca bashyiraho payeje kugira ngo ishobore gufasha urwaruka kugira ngo rwo nyene rube rwitunganirize ibijanye n'ubutunzi n'akazi. Murakoze cyane. Birumvikana ko umugambi waje bikenewe cyane gose. Inshuro 3 z'abadafise akazi ku bafise akazi ni inshuro nyinshi cyane. Murakoze cyane. None rero mu gutunganya uwo mugambi, tubwire zimwe mu ngingo nkuru canke mu ntumbero za mbere mufise z'uburyo muzobitunganya, z'uburyo muriko murabitunganya kugira ngo iyo migambi ishobore gushika ku ntego yazo. Abajene iyo baje biteze iki muri payeje? Mu bisanzwe muri payeje dufise ibisata bitatu. Igisata ca mbere ni igisata kijanye no gukaririza ubwenge urwaruka. Ibi bikaba bivanye n'uko kenshi usanga inyigisho baronka mu mashuri ikabategura kugira ngo bashobore kwitunganiriza imigambi yabo. Muri payeje rero hariho igisata kijejwe kubakaririza ubwenge maze bashobore kwitunganiriza imigambi yabo atangorane. Abo dushoboye rero kwigisha kumwe mu migambi baca baja mu gisata ca gatatu, aricyo umuntu yokwita igisata c'ubutunzi canke entrepreneuriat. Muri ico gisata rero tuba dufise ihangiro ryo gufasha urwaruka rwose ruzanye imigambi itomoye mu kurufata mu mugongo, kuruha imitahe y'ibanze hamwe no kubisigana no kurujana kugira ngo rushobore guteza imbere iyo migambi yago.
ku bw'ibyo rero twaciye kuri icyo gisata cya kabiri urwaruka twaciye turucamo imigwi itatu. Umugwi wa mbere ni umugwi w'urwaruka usanga ruba ku mitumba cyangwa mu makaritsiye mugabo dushobora gushyira ku migambi ijyanye n'uburimyi n'ubworozi. Umugwi wa kabiri ni umugwi w'urwaruka rusanzwe rufite imigambi ihanitse, benshi usanga baragiye hanze kuvyiga bagatahana ubumenyi mugabo ugasanga badashobora gushyira mu ngiro imigambi yabo kubera babuze imitahe. Umugwi wa gatatu ni umugwi w'urwaruka usanzwe ukora, watanguye gukora ibintu bijyanye no kurindira payeje mugabo ugasanga imitahe bafite ni mito ku buryo idashobora kubatuma bashobora gukwiza abasaba ibyo baba bariko barakora. Iyo rero wari umugwi cyari igisata cya kabiri. Igisata cya gatatu ni igisata kijyanye no guha akaryo urwaruka maze ngo rushobore kugira amastage de premier emploi, sinzi ukuntu nokivuga mu kirundi mugabo ni ukubera ko twabonye yuko urwaruka rwinshi hariho urwaruka rwinshi rudashobora kujya muri ibyo bintu bijyanye no kwikorera ibyabo mugabo bategerezwa no kujya gukora kubera ko ibi bintu byo gutunganya imigambi burya n'impano si bya bose. Abatabishoboye rero turabaha akaryo kuko bagenda mu ma entreprise cyangwa mu mahinguriro aya n'aya yaba aya leta cyangwa ayikorera utwabo, maze bagashobora rero kuronka icyo umuntu twita uburambe experience bashobora gukoresha bariko barasaba akazi cyangwa bagomba kwikorera ibyabo. Urakoze cyane. Turumva ko nizo nyishuti itatu duha urwaruka. Ego ngerageje kubisubiramo neza ku bari ko baradutega amatwi. Ni igisata ca mbere nuko mubafasha gukarisha ubwenge kugira ngo bamenye neza ingene bitunganya imigambi yabo bifuza kurangura. Ubwa kabiri bakakora abasanzwe bakora bashaka guteza imbere imigambi bari basanzwe bafise bari basanzwe bariko bararangura, mukayisunura mukayiteza imbere kurusha. Hama ubu bwa gatatu nabo bakeneye kuja kurondera uburambe, bakeneye kuja kurondera experience nk'uko bivuze kugira ngo bashobore kwemegwa kuronswa akazi nk'abantu batari bashasha mu buzi. None muri make ibisabwa kugira ngo winjire muri payeje wemegwe ube umwe mu banywanyi cyangwa umwe mu bariko barafashwa na payeje n'ibiki bisabwa? Mu bisanzwe nta kintu na kimwe kiriho gisabwa kugira winjire ube umunywanyi wa payeje atari uko uba uri umurundi. Utegereza kuba uri umujene w'umurundi afise hagati y'imyaka 16 n'imyaka 20. Ibindi nta kindi kintu na kimwe kiriho gisabwa atari ibyo bintu bibiri byonyine. Hanyuma ibindi nabyo biba bisabwa mu gihe rero uba ushaka kuronka umutahe. Muri icyo gihe turaraba umugambi uzanye, hari imigambi yemerwa n'imigambi itemerwa. Mu bisanzwe ni ibyo mugabo bundi bwo kugira ngo nta munywanyi payeje ifite urwaruka rwose rwo mu Burundi rurashobora kuza muri payeje nta ngorane atangorane. Wakoze cyane. Ndazi ko iminota dufise ari mike nawe, ariko mbere yuko ugenda, mbere yuko tukurekura, reka umunywanyi w'ijwi rya Amerika ari ku murongo wa telefone agenda kubajija akabazo, hanyuma Madame Clarisse we araza, Madame Clarisse Nsabimana araza kutubandanyiriza ko adusigurira byinshi aja mu mizi yavyo. Reka nakire umutumire umunywanyi wa mbere yitwa Oscar. Oscar, kaze neza mu kiganiro. Murakoze cyane. Duga kwijambo masegonda make. Ego Oscar, duga kwijambo minota mike. Nashaka kubaza uyo mutumire. Mbega yavuze bite imigambi umuntu ashobora gusaba yoba ari nk'imigambi ingana gute, cyangwa nk'umuntu afite imigambi irenga kuri 5 yo ntashobora kuyimwemerera? Kumbure ushobora kuba uri kurabaza neza na neza nimba amafaranga bashobora kugufashisha umutahe canke iyo deni bashobora kugufashisha kugira ngo urangure iyo migambi yawe 5 ufise. Baza kubijyanye n'amafaranga bashobora guha umunywanyi. Reka kumbure Professeur Désiré Manirakiza tubwire kubijanye
n'imigambi ubafasha. Ndakeka Oscar hariko arabaza ati, yabajije ati imigambi 5 murashobora kuyimufasha kuyirangura, ariko vyose biva ku buryo bw'iyo migambi. Dusigurire neza ingene mwamwishura nka Oscar. Mu bisanzwe muri payeje ntidushobora guha ingurane umujene ajyanye imigambi isumba umwe, kubera ko usanga urwaruka nk'uko nabivuze dukeneye ubufasha ari bwinshi. ntitwoshobora gufasha rero urwaruka umujene umwe afise imigambi myinshi kugira ngo ashobore kuyishyira mu ngiro. wenyine aca acagura umugambi umwe abona yuko ari inkoramutima kuri we, akaba ari wo rero tumufasha gushyira mu ngiro, maze uburyo akuye muri uyu mugambi wa mbere akabukoresha rero kugira ngo ashyire mu ngiro ya migambi yiwe yarasigaranye. Murakoze cyane. Akandi kabazo ka nyuma kumbure katuragisha uno munsi ni impamvu abigeme batariko baritabira uno mugambi. Kuri wewe nk'umuyobozi wawo, nk'umwe mu bayobozi b'iyi projet, wewe ubona ikibazo gihagaze he? Mu bisanzwe nibaza ko kugira ngo umuntu atahure igituma abigeme batijukira iyi migambi ijanye na canke na paye byofata umwanya munini cyane, kubera ko bifite imizi minini cyane. Kugira ngo abariko baratwumviriza bamenye bumve ibyo turiko turavuga, ni uko ku madosiye nk'ubu iyo tumaze kuronka subiramwo umushinga ntahe Manirakiza, byari bicitse. Subiramwo ivyo wari uvuze uti nta na bangana yuko agerageje kuraba tugiye gusigura igituma abigeme batitabira imigambi imwe n'iyi, kubera ko si payeje gusa, no ku yindi migambi usanga abigeme basigara inyuma. Mugabo kugira ubitahure bifata umwanya munini. Hanyuma reko mvuga nti kugira ngo abariko baratwumvira bamenye ibyo turiko turavuga, bumve ampleur y'ibyo turiko turavuga, nobabwira bamenyesha yuko nko ku maproje tumaze kuronka amaproje agera ku 500, nta n'amaproje 10 aratangwa n'abigeme. Amaproje menshi yose usanga ari ay'abagabo cyangwa abahungu. Kugira rero ibi bintu umuntu abitahure bifata umwanya munini. Mugabo icyo umuntu yomenya cyoco ni uko mu bisanzwe urwaruka abigeme uko basanzwe baregwa mu bintu bijanye imbere baronswa kuva bakiri abana, nibategura kugira ngo bashobore guhangana n'ibibazo umuntu ariko arahangana nabyo iyo ariko ariyumviriza ibintu bijanye n'imigambi. Murabona bakunze kuva bakiri bato babigisha kuba abagore bakibaruka bakarera abana bagakubura bakagira gute, ku buryo rero n'abagiye ku ishuri bakiga niyo bahejeje amashuri, iyo substrat culturelle, ako kamere kavuye muri culture kaguma kabakurikirana. Iyo ni icyo no kwita insiguro ya mbere. Insiguro ya kabiri ijanye mu bisanzwe n'icyo umuntu yokwita iyo baje bava. Iyo turiko turagera mu kazi tugiye mu makazi aya n'aya cyangwa mu mitumba, turabona yuko abakobwa bamwe bitabira ibikorwa usanga ari abakobwa abigeme basanzwe bava mu miryango umuntu yokwita ikenye cyangwa ibayabaye, ku buryo abigeme basanzwe bava mu miryango yifise ibyo bintu batabyumva, babona ko umengo nta n'akamaro bibamariye. Ikindi nacyo ni uko muri payeje amafaranga dutanga bategerezwa kuyasubiza. Uku rero kuko bategerezwa kuyasubiza, abigeme benshi baratinya gufata ideni kubera ko ideni, urumva nk'umwigeme afise imyaka 20 uno munsi afashe ideni azoriha mu myaka 5, imbere yo ko iyo myaka 5 ihera ashobora kuba yamaze kubaka urwiwe, maze uwo mufasha wiwe bagiye kubakana ugasanga natahuye igituma agiye kubaka uwo ndawe afise ideni, ugasanga rero bibaye ibintu binininya, maze rero abayigeme kenshi bagaca babona yuko atakamaro ko kuja gufata ibi bintu bijanye n'ingurane. Icya kane novuga nuko nubwo ukubaka itagitanga intuzenyi mu cy'umuntu yo kwita garanti yuko umuntu umwigeme azoronka ubuzima bwiza, kubera ko kuva kera nyarenge muri sosiyete nk'iyo mu Burundi umwigeme yagira amahirwe iyo aronse umunega cyangwa umugabo afise
uburyo bukwiye. Hariho rero abigeme kugeza n'ubu baguma bibaza yuko ejo nubwo ataco bokora bazoronka umugabo afite amafaranga azoshobora kubatunga yongera abatungire n'umuryango. No byoshobora ko njya mu mizi kugira ngo ndabisigure neza, mugabo nibaza ko umwanya utabishoboza. Ariko turagushimiye cyane rwose ku kanya ufashe ko gusigura, tuzokongera tukugarure kugira ngo tuganire byinshi bya payeje mu minsi iri imbere. Turagushimiye cyane mushinga nahe Desire Manirakiza. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Madame Clarisse Nsabimana araza kubandanya dusigurira aja mu mizi y'ivyo mushinga nahe Manirakiza Desire atubwiye. Hama nk'uko mwabyumvise ajejwe uburongozi n'ubutunzi mu mugambi, akaba nawe ashobora kwishura byinshi mu bibazo mufise, cyane cyane abakenyezi n'abigeme. Tubahamagarire gushira amatelefone yanyu ku rubuga rwacu rwa Facebook, tubahamagare. Urubuga rwacu rwa Facebook ni VOA radio yacu. Mushobore kwandika kugira ngo turonke amanimero yanyu tubahamagare. Reka rero tumira amate turagaruka, ariko tubahamagarire gushira telefone zanyu kugira ngo tuce dutangura kubahamagara mu ashobore gusobanukirwa byinshi by'umugambi payeje. Murakoze cyane. Igira hirya ariko mata winyegera ariko abanyabugongera ntabwo njya mbizera muri abanyamitwe ngo jewe duwe nuko yego rata uri umunyarusangikazi kuko nibo bagenda bimyozora nk'inka zabo ariko abirasi bimuhumuruka mana shofe wenda unashaka uri iwacu rusangi uradutwara neza kandi ndakwizeye. Mie kwetu ni bugo. Ndiyo bugo. Wiki ni ukuvuga ko buri wese muri twebwe yagiye yibeshya ku wundi. Yabababababa shofe twigende kombo taxi yaje. Taxi ikorera hafi y'umupaka ishobora gute gutwara abantu baturutse mu mihingo yose kandi bafise byinshi bibatandukanye. Kombo taxi muyitegurirwa kandi mukayigezwaho na La Benevolencia Royal. Radio Ijwi ry'Amerika isamiranira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Turi muri wa mwanya w'ikiganiro muri Isanga. Muri Isanga y'uno munsi yerekeye abakenyezi abigeme cyane cyane kuraba ibibazo byabo, iterambere ryabo, inzitizi mu buzima n'ibindi byinshi byerekeye bo. Muri kumwe na Oriane Tangishaka. Nongere ndabibutse gurungika amatelefone yanyu mu nimero za telefone kugira ngo mushobore guterera mu kiganiro cy'uyu munsi. Mu Burundi rero ku madosiye 195 bakiriye mu kwezi kwa kane, ayatarenga 26 niyo yonyene yatanzwe n'abigeme canke abakenyezi mu mugambi w'igihugu ukiri mushasha ujejwe ivyo kwiyungunganya no kugwanya ubushomeri mu gwaruka. Uwo mugambi ni payeje. Abajejwe ibikorwa by'uwo mugambi bafise impungenge nyinshi z'uko abigeme batariko barawijukira kugira baronswe uburyo bwo gutunganya imigambi yo kwiteza imbere nk'abagenzi babo. Payeje rero ihamagarira abigeme n'abakenyezi kuzana amadosiye yabo ku bwinshi. Rero nivyo turiko turaganira, turaganira n'umwe mu bayobozi ba Payeje Desire Manirakiza, ariko yashoboye kubandanya ibikorwa vyiwe. Tubandanyije ikiganiro na Madame Clarisse Nsabimana ajejwe uburongozi n'ubutunzi mu mugambi payeje. Turi kumwe kandi ku murongo wa telefone na Ange Maite Niteka, ni umwe mu bigeme bake cyane bariko barakorana na payeje mu kugerageza kwiteza imbere no kwiyungunganya mu bikorwa byabo, twokwita entrepreneuria byo kwiteza imbere mu gihugu cy'u Burundi. Duhereye rero ku mutumire wacu Madame Clarisse Nsabimana, kaze neza mu kiganiro muri Isanga. Ego mwakoze. Ego twari turi kumwe mu kanya ariko nongeye kuguha ikaze. Reka nongere nakire umutumire mushasha Ange Maite Niteka, nawe nyine turi kumwe ku murongo wa telefone. Murakoze kunyakira, ndizeye ko munyumva neza. Ego neza cyane, murakoze. Mpereye kuri mwebwe Madame Nsabimana, ikibazo nabajije mushinga nahe Desire, ni igiki mubona ari ikibazo mvuze nti mubona ikibazo gihagaze hehe neza na neza, kubera abakenyezi abigeme ni bake cyane, tuvuge nko mu kwezi guheze aho mwakiriye 26 bonyene kwijana na 95 b'abahungu. Ikibazo gihagaze hehe? Ego murakoze. Nibyo kwa kane twabonye hari abakenyezi 26 gusa bari banditse basaba
basaba gufashwa na payeje. ubu nk'uko yabivuze Desire arongoye payeje, uno munsi dufise amadosiye arenga 500 aroke atavyicumi kw'ijana bihari by'abakenyezi barimwo. Ivyo bitigiri birasohora ubu vuba naho nyene ku kwezi kwa gatanu guheze. Ariko nagomba imbere yo kuvuga ikijanye n'uko ari bake, bivuge ko n'abo bake badepoje bagira utugambi duto duto, usanga imigambi yabo ataringaniye n'iy'abagabo. Hama ikibazo aho biva kuri byinshi nk'uko nyakubahwa arongoye umugambi payeje yaraje kubivuga, ariko icyo nokongera ko jewe iyo ndiko ndayaga n'abandi bakenyezi nkanje n'abandi bakobwa, hari icyo cyo gutinya gufata ideni kubera yuko ari amafaranga bazosubiza. Ariko hariho n'ikindi cyo kutamenya, usanga bataramenya icyo kigo payeje, batazi ingene bashobora kuhasaba iyo ngurane. N'icyo kinovuga ko ari ingorane igira kabiri, icyo novuga mu gifaransa yuko bari desinforme kandi bari no sensibilize. Hama kandi hari ikindi kijyanye n'uko abakenyezi ubwabo nabo nyene usanga ntibarondera kumenya ibintu bigezweho, kandi cyane cyane kubera yuko ndibaza yuko no kubona twasize icyo no kwita formulaire yasizwe no kita mu Kirundi, igipapuro buzuza cyo gutaba iyo ngurane kiri ku buhinga ngurukana bumenyi. Nibaza ko nacyo nyene kubera ko abakenyezi atari benshi bazi gukoresha ubuhinga ngurukana bumenyi, nabyo nyene bibagora kugira ngo bashobora kudepoza imigambi yabo. Ariko ikintu kinini kindi novuga, kandi numvise kuri umwe mu bakenyezi twari twaragendeye afite ibintu ariko arakora, twari twamaze kuja kumugendera mu cyo twita coaching, turiko turamufasha kugira ngo aduge, turamwereka ingene yoshobora gusaba ingurane. Mu nyuma yateze atubwira ko umugabo wiwe yamubujije. Byumvikana rero yuko niyo ntambamyi ishobora kuba ihari, yuko abakobwa bagiye ku bagabo bishobora kuba bibagora kugira ngo bashobore gusaba ingurane kubera ko bataronka impusha ku bagabo, barindira izo mpusha kandi hari aho zitaboneka. Hama ikindi kintu maze kumva kenshi, iyo umuntu uriko uramusiguriza payeje ari umukobwa ageze ari ku mugabo, uca usanga avuga ati bijya bintu numvise ni iby'abajene, ukakimaze noneho ko ari hagati y'imyaka 16 na 40, we ntirimo, baca babwira ati je nayindindiriye ahubwo ko haza iby'abakenyezi. Donc hari uko kuntu yuko utarinze kuvuga yuko ico kintu ari gwiwe bigoye kugira ngo yiyumve. Abakenyezi abarundi kazi sinzi ko n'ubundi turiko murabibona no mu nama kenshi uzumva barindiriye ko bavuga ngo nta mukobwa yovuga. Donc kurindira rero yuko barinda kuvuga ati kigo payeje ni c'abajene, ngira ngo kubera ngira twari gushirako n'abakobwa n'abahungu, urumva ibyo byose bibaza ko ari byo ntambanyi nyamukuru zituma abakobwa batariko baradepoza ari kubwi. Hama mugabo ku cyo tugambi duto duto, nibaza yuko nibaza ko bagikeneye vrema icyo novuga ati ko abantu ko bashigikirwa cyane bakaba sensibilize bagahamagarigwa cyane, bagahimirizwa cyane kandi bakumva ko bashoboye gukora ikintu kinini, apana kwama mu tuntu duto duto gusa. Muri make ngerageje kuvuga nka resume y'ibintu je mbona nyamukuru byaba bituma abakenyezi batariko baradepoza ku bwinshi. Nibaza yuko hanini ari ibyo bintu bituma batariko baradepoza ku bwinshi. Ibyo twibaza
urakoze cyane watubwiye byinshi cyane kumbure turaza kubicagagura tugerageze kuja mu mizi yavyo kandi n'abanywanyi b'ijwi rya Amerika baraza kukubaza ibindi byinshi ariko ibyo tubwiye si bike. Hariho byinshi byerekeye ukudahabwa impusha kuko twavuze yuko n'abubatse naho umugambi ari uw'abajene n'abubatse bari munsi y'imyaka 40 b'abakenyezi n'abigeme bashobora gutangura imigambi yabo muri payeje. Watubwiye yuko kutamenya kumbura ibijyanye n'umugambi hama no kubona yuko amafaranga bazoyasubiza naho imisore n'abagabo bo bubahuka cyangwa barinda bagafata ayo madeni bagatangura imigambi yabo. Reka mpindukire nakire Ange Maite Niteka, we mwigeme muri bake cyane bashoboye gufata iyo ntambwe, atubwire kuntu wewe yarinze agatangura gukorana na payeje. Ange Maite, wewe wari umutima amenye gute ko bake muri bake cyane muri payeje byatanguye gute kugira ngo witure payeje? Nakoze cyane Ariane, kugira ngo tumenye payeje nibaza ko nabacakagura mu migwi ibiri. Twabanje turabona nk'abandi bose ko nyine icubahiro umukuru w'igihugu yacaguye umugwi uzoshobora gufasha urwaruka rufite imigambi gushaka kuyishyira mu ngiro. Turabona ko yabahaye n'uburyo butari buke, ariko ntitwamenya uwo mugwi uzotangura ryari, uzofasha abandi, bizogenda gute. Umva ntitwabitera ko cyane. Turahita turatumirwa, turabona ko habaye ikintu cyitwa Youth Impulse 2021. Turashobora kukijamo ko basaba gusa ko wiyandikisha, nta kintu na kimwe basaba, kwari kwiyandikisha gusa ukerekana ko uzwi n'amategeko ishyirahamwe ryawe. Turahita turagenda, mvuga turagenda kuko sinikorana, dukora turabigeme 11, turabigeme gusangira ca gisigiri bavuga ko kiragwira gato. Turabigeme 11 dukorana, turavuga ati reka tugende twumvirize icyo cyubahiro afite kuganiriza kurwaruka. Tumaze gushikiraho coordinateur national na Clarisse ariko aravuga ngaha nabo nyene niho bari baravuga kuri payeje, baravuga ingene bazofasha, imigwi bazofasha, baranavuga ku bageri batanguye n'ibindi byinshi. Tuva ngaho tumenye neza ingene payeje ikora n'ingene twashobora kuronka iyo financement. Byari birebire ko ari kuja kuri site yabo ya payeje ugatereshaje le formulaire basaba hama ukayikompleta ugashyira kandi ukayisomeka muri payeje neza. Twatanze umugambi wacu, turagira n'amahirwe urashobora gufatwa kandi n'abenshi ntitwari tubyizeye cyane kuko burya nibaza ko mu kigoye rwose mu bigeme yavuze ibitari bike, hariho deja kwiyemera bonyine kirabagira ikibazo kuko aba ari umugambi wo gufasha abarundi bose, urwaruka rwose ko mu mihingo yose y'igihugu kuza muri abigeme ati tugiye tugana umugambi usumbije ikindi migambi ko ari bwa buryo nyine buzofasha abarundi bose urwaruka bafite umugambi wacu uzoba usumbije iki abandi. Ariko turavuga ati ntitwagiriye hajya ubusa, ntitwabyumviye ubusa kandi ntacu wo budakora hasi twashobora kubona iyo financement. Hama turandika ibikenewe byose, basaba ibintu bitari bike, turabyandika, turashikiriza umugambi wacu, hama Imana iradufasha turashobora kubona iyo financement. Nibaza ko n'abandi ageza ngaha n'ikindi ikindi kibazo. Urakoze cyane rwose, urasiguye ukuntu byagiye biragenda kandi ukuntu kumbure benshi bashobora kuba batanabyumvise cyangwa batabitahuye cyangwa batabyemeye kuko kumva yuko hariho abagiye kwitaho abajene ngo babahe imitahe ni ibintu kumbure bamwe batagiye baremera cyangwa batagiye baratahura neza. Mwe mwarafasha ku kajyo murabyegera, muragerageza kumenya byinshi. Twibutsa abatwumva rero ko uyu mugambi ari umugambi uhabwa ideni hama bakagufasha kurangura umugambi wawe ufise uwo ari we mu kuguherekeza no kugufasha mu nyigisho n'ibindi byinshi kugira ngo uwo mugambi wawe ushobore kurangurwa, ushobore gutera imbere. Ego mbere yuko tuja kumutumire ku murongo wa telefone, munywanyi w'ijwi rya Amerika ku murongo wa telefone, nako nkubaza ikindi kibazo. Ange Maite, umugambi wawe uri kurarangura na bagenzi bawe n'uwuhe bashoboye kwakira muri payeje? Yakoze cyane. Umugambi wacu twashatse gushyiraho ikigo gishobora gufasha ayandi mashyirahamwe kumenyekanisha ibikorwa byabo, ko twarabonye ko hariho amashyirahamwe menshi akora ibintu byiza, yaba amaproduit cyangwa amaserivisi,
ariko ntibashobore gutera imbere kuko ibikorwa byabo bitazwi. Tuvuga ati reka dushyireho ikigo gishobora gufasha abo bose mu gukurikirana ibintu byabo tugashobora kubimenyekanisha mu buryo butandukanye bwinshi ushobora no kutari umwanya wo kuvugira ngaho. Tuvuga ko mu gifaransa ari agence de marketing. Agence de marketing ishobora gufasha amashyirahamwe atandukanye kwerekana no gushyira imbere y'abanyagihugu ibyo bakora bagashobora kubashorera. Hamande y'ibyo nuvuga ko ari umugambi umwe ugabuyemo kubiri. Turafite n'umugambi wo kugira icyo nakwita salon de beauté kuko ku batabizi ababigeme bose 11 n'abamisi bo muri 2021 umva twaravuze ati reka dukore n'ikintu gisa na gatoya n'ibyo dusanzwe turi ku bantu batari bake tukore iyo salon de beauté ishobora gufasha donc tout ce que un salon de beauté fait normalement yaba ibyo kwikora utandukanye. Donc nivuga ko ari uwo mugambi umwe ugabuyemo kubiri hanini niyo agence de marketing gufasha amashyirahamwe atandukanye yose surtout aba ugwaruka nkatwe bagitangura bafite ibikorwa byiza ariko bananira gushobora kunguka kuko ibintu byabo n'ibiko biraje habona. Rero twavuze tukafata mu mugongo n'abandi dushobora kubafasha gushyira ibyabo habona abantu babimenye kugira ngo bashobore na mwere kuronka ababashorera n'ibindi. None icyo kigo cyitwa ngo iki? Iyo agence de marketing yitwa ngo iki? Mu ishyirahamwe yacu yitwa Rugori Group. Hamame agence de marketing yacu yitwa Rugori Pub Agent. Rugori Group. Ego mu bashigikire rero abakenyezi ba Rugori Group bashoboye gutangura umugambi wabo hamwe bakaja hamwe bakumvikana bakagerageza kwiteza imbere. Murawumvise bakoze cyane. Reka rero mbandanye ku murongo wa telefone nakire Anselme Ngendakumana. Anselme turi kumwe? Mahoro ndabumvikana kwijana. Amahoro neza. Namahoro. Ndamukereza n'umutumire. Ego ni babiri hariho madame Clarisse Nsabimana ajejwe uburongozi n'ubutunzi muri Paeje, hakabaho na Ange Maite Niteka ari umwe mu bigeme bo mu mugambi Paeje. Ikibazo canke ciyumvira? Numvise nenga mwatuze abakenyezi gusa ntawe kakubishima ariko bwa mbere icyo novuga ku bijanye n'abakenyezi bonyene barikengera. Ibikengera gute? Ni ukuvuga ko n'ubu wogenda ukabaza mu bakozi ba leta usanga igihe kinini kenshi cyane usanga ari abakenyezi nk'akarorero. Ushobora gusanga atazi umugambi wa banki ishobora kumuha amafaranga kubera ibintu bizishurwa ntiyigera yiyenforoma ngo amenye ikintu na kimwe kijyanye n'iyo banki. Nico rero uwo mugambi waje wa Paeje burya niko bimeze aho nta na kimwe bazi. Ni kuvuga ko nivuga nk'umugani abakenyezi bari mu bantu bikumira bagumirirwa bari inyuma umenga barindiye ko umugabo azovuga canke musaza we canke ijwi ry'uwundi muntu yumva umenga ryogenda rikamuvugira. Ubwa mbere n'abantu batinya guhomba co ni kimwe. Bamaze gutinya guhomba urumva ntushoboye kuza gutora amafaranga y'umugambi kandi uzi ko uzohomba. Bo bashira ko bategerezwa guhomba imbere ariko ntibaharura ko bategerezwa kunguka. Nico gituma rero usanga aho ibitigira binini ari iby'abashinga ntahe mu bisanzwe. Ikindi naco ni ukuvuga ko nko ku muntu yubatse ntashoboye kubahuka ngo agende gusaba ideni atabicishije ku mugabo wiwe nuko bubaka. Urumva ko kiba ari ikibazo hari n'ibyo nshoboye kubimubwira ati uzogenda kuyatora hamuhe uhombe hama bice bifata iyindi nzira afatinya nuko banabivugana mu rugo hagati yabo. Mico n'ikindi kibazo ni ukuvuga ko nyene hagati yabo amashirahamwe nk'uko nyene nk'iryo ryaje ryategerezwa kubanza kugira sensibilisation kugira ribamenyeshe ko ayo mafaranga ari ayabo batoshira inyungu imbere kuko baramaze kumva ko bazosubiza baca bumva ko n'uwuhombye azohava ariha mu byo basanganye. Ega nico gituma baca baneha kuja kwiyandikisha muri aya mashirahamwe. Cumbwira nk'ubu numvise umenga muvuze ko bari andese de 10%. Yaramaze gusaba. Yaramaze kuba andese de 10%, ni ukuvuga 90%. Cumva ko abarengana 90% ko ari abagabo. Cumva ko bonyene bikumira kandi ari ikintu bari bafitiye uburenganzira.
ni ukuvuga baca baguma kure y'amajambere ntibajana n'abandi baguma bari inyuma. Murakoze. Anselme gume ku murongo. Guma ku murongo Anselme, ico ndakwibariza kuko utanze ivyumviro vyiza cane birashe kandi vyumvikana. Watubwiye yuko ego nivyo kandi turavyemeranye yuko abigeme abakenyezi barikumira. Asije ndabivuze jenyene, Ange Maite arabivuze, Madame Clarisse arabivuze, abakenyezi benshi turabivuga, turikumira ico nico. Ariko kandi muri uko kwikumira hariho n'abakumira abakenyezi n'abakumira bigeme. Wavuze neza yuko uwo mwigeme uwo mukenyezi arinda kuja gusaba uruhusha, arinda gusaba uburenganzira, kandi muri uko gusaba uruhusha kenshi barankigwa. Wumvise Madame Clarisse yanabivuze ati hariho ka y'umwigeme cyangwa umukenyezi yagiye gusaba umugabo wiwe aramwankira kandi yari yipfuza kuza kurangura umugambi. Ntiwoba ubona yuko kumbure muri abo 90% b'abagabo baje ari ukubera kumbura bobo batari bakeneye uwubaha uruhusha uburenganzira, bo baje bariyandikisha uko nyene. Ntico bari kimwe mu bibazo bikomeye cyane biriko biratuma umukenyezi cyangwa umwigeme ataboneka, adaseruka imbere. Aho mbaye nko kwishura hari ikintu bita imigenzo sinzi kiritire imigenzo. Ni kuvuga ko iyo umwigeme amaze kuja kubaka nta kintu ashobora gukora atabajije umushinga ntahe wiwe. Mu gihe rero abikoze atabajije umushinga ntahe wiwe, ushoboye gusanga bikweza ikindi kintu. Ico ni ikindi kintu rero umuntu ashoboye gutirako attention. Ahubwo je nabona kugira bigende neza muri uwo mugambi bategereza guha inyigisho urugo rwose ku muntu yubatse. Ndazi neza jewe ndabizi neza ko umuntu yubatse mu Burundi yitwa ati ni umugore yubaha umugabo we ashoboye kwaduka ngo agende gusaba amafaranga. Ico turacumvikanako. Ico Anselme, ico turacumvikanako. Nari mvuze nti none nibo babo bagabo batariko barabemerera nivyo ko umukenyezi mu mico mu karanga araza akabaza umushinga nahi wiwe umunega wiwe ati ibi ubibona gute. Kenshi ntiboba babankira kandi bo bashigikiye bakabafata mu mugongo bakavuga bati songa mbere genda ubikore. Ntiboba ari bo ariko barabankira kuko birumvikana yuko abo bigeme abo bakenyezi baraja kubaza base babo bagabo babo uruhusha. Ikibazo nico ubwo ruhusha badahabwa. Bose no vyemeza neza ijana kwijana canke ngo ndabihakane. Bishoboye kuba biriho kubera umuntu amaze kubaho adafite uburenganzira bw'isabzura ku kintu arabyumva. Hari n'igihe n'umugabo acayumvira ati jewe umugore ageze amafaranga ashoboye kuba nsuzugura mu rugo. Ico kirabaho. Ntawe gihariye. Ahandi ndagaruka nkaca numva umenga bisa nk'ibyo mugabo n'ubu jewe umukozi wa leta ndabazi ntashoboye kuza gusaba kredi atarinze kuza kubaza umugabo we, kandi ugasanga information nyinshi zo ku mabanki zizwi n'abagabo. Umugore umubwiye ati bagutwara 9% nk'akarorero ari ahantu agomba gutwara ideni ukamubwira ati batwara 9%. Nashoboye kuvyiyumvira ati n'iyo nefu igenda gute irambuzwa gute, we azovuga ati nibayampe gusa ngende. N'uruhombore ariko umugabo abanza akinjira andetaye akamenya ati nimba uruhombo ruzoba gutya nzojongera gutya hama kugira nyene mbandanye mbaho. Umva n'ivya bindi rero ntibiyumvira kugera kure bagarukira hagufi. Turagushimiye hagufi. Urakoze cyane Anselme. Kwinjira muri andetaye arize kumva uwo mugambi arawumva sampase nta kindi byirirwa biramuteye. Ego cyane turagushimiye cyane Anselme, ugira umunsi mwiza. Ego namwe murakoze. Ego ngaruke ku mutumire wacu Madame Clarisse Nsabimana. Anselme murumvise ko tuyaze byinshi, yashikirije ivyumviro vyiwe, bimwe mu byo wari wavuze nawe kandi wari watanze akarorero ku mukenyezi yankiwe n'umugabo wiwe. Tubwire mu majambo make cyane uko ikintu nk'ico coba cagenze. Hama mbega ubona ariho kibazo gihagaze, wowe ubibona gute ku vyo Anselme yarashikirije bijanye no kudahabwa uburenganzira canke ukuba batiyemera? Murakoze cyane, mbanje kumuramutsa turamukije. Ibintu yavuze ni inkoramutima kandi bisa cyane n'ivyo nawe namwe ndavuga kuri ibi bintu bijanye
n'imico n'imigenzo y'abarundikazi harimo uko twe abakenyezi ubwabo tudashobora kwiyemera cyangwa ngo dushobore gutimba nk'abagabo hama kandi n'icyo kintu cy'uko abagabo badatanga impushya kubera biyumvira ibintu byinshi yego hari icyo yavuze numva umenga ndashyigikiye kandi usanga akenshi kiriko kiravugwa ngo umugore agita amahera menshi asuzugura umugabo muga kandi hariho nuko abagabo baca yiyumvira ati mbega niyagira aya mahera jewe asubira kuba kumuha itegeko gute ko nyene bisanzwe hama hariho rero n'abatinya agasuzuguro nyene akavuga ati ejo bazomwerekana kuri televiziyo bavuge ko namuhaye yaronse amahera yakuye hariya akijya abantu bose baca bavuga ko urumva umugore byananiye kumutunga ariko arasegerereza imico n'imigenzo yacu ngaho mu Burundi iracatugoye naco gutuma jewe nk'umuntu wa payeje numva umenga nohamagarira by'ukuri amashyirahamwe ajya abakenyezi abihagarare ko nk'uko namwe mwabigize ngaha anyi ku ijwi rya Amerika bahimirize abakenyezi kandi n'abagabo kugira ngo baze barafata uburyo opportunité zose ziza zirabaho abakenyezi nyene bumve yuko biberekeye ego naja mu makeni urakoze cyane turavuze ku cerekeye umukenyezi ari munsi y'imyaka 40 yubatse kumbure afise ikibazo c'uburenganzira c'uruhusha reka duhindukire ku bajene kubigeme Ange Maite wewe abigeme ko bobo kumbure batakeneye abagabo babo kubaha uruhusha abavyeyi bobo ubona batanga izo mpusha canke umwigeme hari umuntu aba akeneye kugira ngo amusabe asabe urwo ruhusha bobo bigenda gute ko bobo numva ata ntambanyi y'umugabo bafise n'abavyeyi boba bari ntambanyi ubibona gute? Urakoze cyane. Abavyeyi sinozwa ko aribo ari ntambanyi ku bakobwa bataraja ku bagabo na gato jewe mvuze ko nko kuri jewe nibaza ko banshigikiye ibintu bidasanzwe. Ikibazo kenshi dukunda guhura naco si n'abavyeyi n'umuntu umwe canke babiri bakubuza ni ingene imico y'abarundi isanzwe yubatse. Ingene iyo umuhungu akiri muto yibuka inyuma y'ama opportunité agenda akaraba ku mbuga ni hehe bariko baratanga uburyo ni hehe no kwiteza imbere bavuga ngo n'umuhungu abangutse arabangutse arakeneye gutera imbere. Umukobwa agira nk'ivyo ahubwo arashira isoni. Ndazi ko umunsi badushira ko ku mbuga ko twaronse financement ya payeje hariho abakwandikira kugira ngo bwa bundi ngo byoroshe ukiyumvire ikintu cyo korosha icyo ari cyo n'ubwitore neza kubona natanze umugambi wanje hamugafashwa ndavyorosha. Urumva hariho n'ukuntu utinya uvuga ati none by'ukuri nge bazombona gute ati warubahutse umwigeme n'imbuto nziri inyuma y'uburyo hama ushobora kwangira cyo neza abandi bari bigeze kuvuga umwigeme naho atabaraja ku mugabo nibaza ko ukuntu turegwa turabona ko by'ukuri abo bagabo tuzobajako mu biharuro kenshi birajaho twe turabigeme 11 kandi muri abo 11 uriyumvira ati amahera tuyasabiye hamwe ariko nibaze ko ikibazo ca igituma abigeme badatanga imigambi ya muri payeje kiragaruka kuri ca kibazo ca kuki abigeme badategura imigambi tout simplement ngo bagire entrepreneuriat ni cyane kubera entrepreneuriat itandukaniye n'akazi gasanzwe gafite amasaha kuva saa 2 gushika imbari saa 9 gukora ubuzi kuza gutaha hamukora iyindi mirimo ariko wikorera ibyawe urakora nuruhuka na cyane cyane uzikaye nk'ideni rya payeje uzotegereza gusubiza ubwo mukora n'uruhuka rero uriyumvira ati je none umunsi nagiye ku mugabo nawe utaburamujako ico kibazo kirakujako utaranamujako ati muri abakobwa 11 turi kumwe duharebe ko mu myaka 2 mwaki muri bo bazoba baragiye ku bagabo giswera ko abasigaye tusigara turayishura twenyene kuko za nguvu zo gukora bizotegeza kugabanuka kuko umugore aba afite byinshi akora mu rugo bishobora gutuma umwanya wiwe wo gukora umugambi ugabanuka. Hama nibaza ko dukunda ikibazo ca exemple narangiriye akarorero
twebwe igihe badushyira ku mbuga hariho abigeme benshi batwandikiye batubaza ati payeje ikora gute kuko urumva kuvuga ngo hari umugambi ngo uriko urategekanywa ngo uzofasha ngo ugwaruka ntubonemwo uwo mwigeme yashoboye kurangamo ikintu birashobora gutuma nawe utagira meme l'envie yo kuja kumenya ivyo ari vyo rero nibaza yuko bizohinduka buhoro buhoro hariho benshi batwandikiye batubaza ati mwabigenjeje gute mwaciye he kubera l'exemple akarorero k'abandi bigeme bashoboye guca aho hantu hagira ico bahakura naco kirafasha niba ndavuga ibindi uko nongere nsubiremo ibyo abasigaye bavuze ariko nibaza ko hanini coba ari ico inambamyi z'abavyeyi inambamyi n'isosiyete n'ingene twakuze tudashobora tutabona ko ngo kurondera ubuzima umwigeme aba plus à l'aise akora akazi agahembwa ku kwezi birazwi ko uku kwezi guheze arakora ku mahera kandi arafata amasaha atahira gusumba kuvuga ati uno munsi ushobora guhomba ejo simombe ejo nkunguka cane hirya ejo bigahinduka ko umugambi w'iterambere nuko bigenda urakoze cyane rwose uratweretse yuko kumbure ibibazo bihari bishobora gukemurwa kuko namwe murakarorero kuko vyakunze kandi yuko muriko murakora nk'abigeme reka nakiri ku murongo wa telefone Marcel uraho neza uraho neza Doriane Oriane mbabarire nta ikibazo cyangwa icyiyumviye nitwa Marcel koko mperereye i Rwanda mu mujyi wa Kigali ndashaka kubabaza utubazo ni tune ariko ni tugufiya cagagura akabazo ka mbere ndashaka kubabaza iki muri icyo kigo payeje nubwo gifasha urubyiruko bafasha umuntu umwe ku giti cye ufite umushinga cyangwa se mu kimwe n'abaza ari ishyirahamwe ariko rihuje urubyiruko cyangwa abadamu cyangwa abakenyezi babafasha icyo ni icya mbere icyo cya mbere nta kibazo ni ukikwishura barakira umugwi w'abantu bakorana nk'uko Miss yabitubwiye okay noneho mu kibazo cya kabiri tuzi neza ko microfinance cyangwa se ibigo by'imari yo bitanga inguzanyo hakenerwa ingwate ikigo cyabo nacyo cyaba cyaka ingwate wenda akaba ariyo mpamvu abakobwa rimwe na rimwe batabyitabira kuko nta ngwate baba bafite ikibazo cya gatatu ubwo ni icya kabiri kuko ikindi wakinsubije ni ukuvuga ngo iyo hari ikigo cy'imari cyashyizweho kugira ngo kizahure cyangwa gitere inkunga imishinga y'urubyiruko natwe mu Rwanda dufite BDF iyo baguhaye amafaranga usubiza kimwe cya kabiri mu gihe runaka andi ukayakoresha ese iyo mufashe urubyiruko cyangwa umugwi uhuje abantu mukawutera inkunga wenda mukabaha imiliyoni y'amafaranga y'amarundi yose bayagarura uko yakabaye cyangwa bazana endemi yayo mwabahaye kugira kuko nyine ari ukubafasha icya gatatu amafaranga mutanga yunguka ate niba yunguka inyungu iri kuri pourcentage ingana iki ku buryo wenda urubyiruko yaba ariyo mpamvu abakobwa batinya kuko ibintu byunguka iteka ryose usanga abantu benshi babitinya si n'abakobwa gusa nutwe tubazo dutatu ngira ngo munsubize kuko akambere ko wakansubisha urakoze cyane madame Clarisse Nsabimana mu majambo make ugerageje kwishura Marcel ikibazo cerekeye ingwati irasabwa hama utubwire nangahe mafaranga umusaba kuri iryo deni murakoze ku kibazo cyo cya mbere nk'uko mwabivuze turakira abajyanaye n'abandi cyangwa umuntu we ari umwe ukwiwe twebwe igikuru muri payeje ni umugambi tukuvuga ngo ni abantu bawujyanye bangana uku cyangwa ari umwe aje ukwiwe hama ikibazo cyiwe cya kabiri kijyanye na gahanti muri payeje nta gahanti twosaba urwaruka ko turazi ko batayifise gusa mu muco wa gatatu nimba yakurikiye nyine twabivuze ubusanzwe afite ibyo ariko arakora turamusaba yuko ibyo bintu byo yariko arakora aribyo biba nk'ingwate nayo ubundi nta yindi ngwate dusaba hanyuma yabagije ati amahera bayasubiza gute turumvikana uwo tumaze gutorera umugambi turatinyiranira amasezerano bivanye n'inye nazo zarunguka tukumvikana ingene azoriha ariko buke buke kugira ngo ntace ahomba nicyo gituma tubanza kumvikana atangura kuriha ari uko yatanguye gukora umugambi kandi uri kurunguka mu gifaransa mu kirundi kimwe bivuga mu gato turabaha temps de différé cyo kubanza gukora kugira ngo bace bahomba cyane cyane abo batangura
hanyuma ubugira kandi yabajije ati amafaranga yunguka gute. Amafaranga twaguhaye urayasubiza yose, kandi nk'uko yabivuze koordinateri gutangura, umugwi wa gatatu niwe utanga uyasubiza ushize ko inyungu. Abandi bo mu migwi ibiri ya mbere bayasubiza ata nyungu igiyeko. Nibaza yuko turambana n'umwanya uragenda agerageje kwishyura ku bibazo byiwe. Ego kumbure abonye mudasaba inyungu nabo bashasha bataragira imigambi yabo, hama abo musaba inyungu n'abasanzwe bafise imigambi yabo, byumvikana ko basanzwe bari ko barakora. Reka nakiri umunywanyi wa nyuma ku murongo wa telefone mbere ko tutangura gusozera. Thierry, turi kumwe? Ego turi kumwe Oriane, ndabaramukije ndamutsa n'umutumire. Yambuneza Thierry, mu masegonda make ikibazo canke iciyumviro. Oriane, nagomba bwa mbere nkebwe umukenyezi ku kiganiro cyiza ariko aratugirira, ariko agomba hanini imbere ko mwasabye ko nca mu majambo avunaguye mbonera akaguha abakenyezi, burya nibo benshi muri kino gihugu. Bica bisaba rero ko ari bo bashyiramo ingufu nyinshi mu kurondera kugwiza imigambi y'iterambere. Rero iyo umukenyezi ari we yavuye hasi mu gihe tuzi ko ari bo benshi, birumvikana ko bwa bushomeri buragabanuka. Ariko abo bano bantu bashinga imigambi mwene iyi, nagomba mbaze ahanini uwo mukenyezi, burya iyo mushizeho umugambi nk'uyu murakwiye kuza muratomora. Nimba mushobora kuba mwabivuze imbere ntabyumvise, ariko nimba koko muba mutumbera ko umukenyezi ari washyizwe imbere mu bintu nk'ibi, hari akantu muba mukwiye guca mushiramwo mukibaza muti kugira ngo umukenyezi turabe ko yogira inguvu, dushiremo akabirya kugira ngo abakenyezi babone ko nitwaro nk'abakenyezi benshi bishize hamwe, hari akantu uca tubagirira. Nimba ari ukugabanya ingene borishe bakariha kuri tontoyi, cyangwa mukagira akandi kantu mugabo kamotiva abakenyezi. Kano kantu koba karabaye, kuko nibaza ko nabonye rujya rwandiko rwerekana ko abakenyezi batitabiriye cyane. Aho rero nibaza ko amashirahamwe kukubita agashi. Ufise ikibazo icyumviro ciza cyane rwose Thierry, reka tumuha akaryo ko kwishura amasegonda make turiko turasozera ikiganiro. Turagushimiye cyane Thierry. Ahama Madame Clarisse Nsabimana, aha gihambaye cyane Thierry avuze cerekeye akabirya, kuko ikibazo kirahari, kandi na mushinga ntahe Desire yabivuze ko atari no muri paeje honyine, ni mu mashirahamwe menshi. Ico kintu cyo gushiraho akabirya ntimwosubira muri leta ku mukuru w'igihugu mukamubwira muti turakeneye akabirya. Yanatanze akarorero avuga ati mugabanye inyungu ku bigeme n'abakenyezi. Ubyumva gute? Murakoze, abashikiriza iciyumviro cyiza, ariko twebwe akabirya twashyizeho ni uko nko mu mugwi wa mbere wabo dufasha bamwe twavugaho ku mitumba, twavuze yuko atawe dufasha mu gihe ata igitigiri cy'abakenyezi kitangana n'abagabo, kugira ngo bumve yuko kugira na koperative ifashwe kugira ngo ntibakumigwe, habe kunganya nimba hari abakenyezi 10, abahungu 10 n'abakobwa 10. Hama ikindi kintu ni uko twateguye kuzogirana ibiganiro n'abakenyezi bonyene, turiko turabigisha ibijyanye n'uwo mugambi, ariko ntabwo twatandukanije kuri ibyo bijyanye n'amatobo rirako, kuko nk'uko twaba tubisaba ngo bangane nk'abagabo, ni gutangura kubamenyereza yuko bakwiye kubona yuko nabo bogira iforo bakamera bagakora nk'abagabo, nk'uko twaba turiko turavyivugira misi yose. Rero nuko twakuye coaching special ku bakenyezi, kandi tukaca tubahimiriza gusumba abandi. Ego, murakoze cyane rwose Madame Clarisse Nsabimana. Ni ukuri tuzobagarura mu kiganiro cabaye kigufi cyane, isaha ni ngufi cyane, kugira ngo musigure uyu mugambi ukomeye cyane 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 ku bakenyezi n'abigeme. Ndabashimiye cyane ku kanya mwafashe kutuganiriza no kutubwira byinshi bya paeje. Nawe Ange Maite Niteka, wakoze cyane rwose kuduha icyo twakwita perspective, uko mubibona nk'abigeme n'abakenyezi. Tuzobagarura kumbure mutubwire aho imigambi yanyu igeze muri Rugori, kugira ngo mutere intege abigeme nabo nyine bashobore kwiteza imbere, bashobore kurondera uburyo bwo kwiteza imbere nka paeje.
ndabashimiye cyane rwose rero mwese mwaduteze amatwi, mwari muri kumwe na Oriane Itangishaka. Ibiganiro byacu murashobora kubironka byinshi kuri radiyo yacu voa.com, ni site yacu ya internet. Ikiganiro cyari muri Isanga, murakoze mwese.